Mae prysurdeb y Cylch Gwartheg yn parhau. Bore yma mae'r ddiwrnod cynta'r sioe a dwi'n cael cwmni Ben Williams o Bermeirig yn awr i edrych ar y Gwartheg Charlie. Ben, siwd wyt ti bore yma? Good, diolch yn fawr ti. Good. Mae'n dwi, mae'n fendigedig a ti yn dy dei, war y teg, yn gadeirydd ar y Gwartheg Charlie. Gwyr, ie. So mae'n ddiwrnod mowr i ni edrych fel Gwartheg Charlie Prydeinig yn y canfed sioe yn y fet. Nifer da wedi entro leni, so clasys mawr, so mae'n dyn ma'n y top. Siwt mae'r gwaith yn mynd fel cadeirydd hyd yn hyn? Mynd yn dda, mynd yn dda. Mae'r seli yn dal yn dda. Mae'r popularity'r bryd wedi cynnyddu lot. Pwysau i oedran pethau fel yna. Mae'n bryd poblogaidd iawn. A mae'r Charlies wastad yn berig pan mae'n dod i'r... Wel, i'r rowndiau terfynol fel petai y brif bencampwriaeth, maen nhw ystad yno ac yn draddodiadol wedi bod yno dros y blynyddoedd diwetha naillai yn bencampwr neu yn is bencampwr. Ydy, sicr. Mae steil nhw, y pŵer, seis yn dangos mas, a mae'r lliw gwyn eitha trawiadol, mae'n denu llygad yn sicr. So ni mewn dosbarth nawr, dosbarth o neiro'r ifanc wedi cael ei geni rwnt y cynta Ionawr a diwedd Mawrth. Dosbarth eitha gwan fan hyn nawr, ond peder anner, bach digon flashy. Oes, flashy iawn. A'r beirniad, pwy sydd â ni wedi newid beirniad, ie, o Ripon, North Yorkshire, da ni heddi. Michael Atkinson oedd beirniad, Michael Massey oedd fod ma o Aberdeen, de, wedi cael anffawd i Gwynir, wedi cwmpo i'r gadolir a bar y teg. So llywydd y gymdeithas Mr Michael Atkinson sydd wedi sepo mewn yn dynnu addyn awr. Wedi cameradwy ac yn cael bore prysur iawn achos mae niferoedd y Gwartheg Charlie ar ei fyny eleni yma. Ar ei fyny eleni, ar ei'n sicr. Ar ei dosbarthau mawr mae eleni rhwnt y teirw ar y neirodau. So, Be wedi ti yw'r rheswm am hynny te eleni? Cwestiwn da, Ivan. Cwestiwn da. Y canfed sioe falle yn apel ynta? Gallu fod yn apel. Mae popularity'r bryd wedi cynnyddu lot. Mae pobl yn hwylo am... Y diwedd y dydd ni'n gwerthu ar bwysau, ynddo fe. A mae'r Charlie yn renawnd am ddod i bwysau yn gynnar mewn oedran. So, mae demand y materw yma wedi slaco bach. Mae lot o'r brydwyr commercial yma yn... Felly altro'i systemau, ond na ar y cyfan, mae'n fryd digon cryf, dyna poblogaidd iawn. Ac y pwysau, fel wyt ti'n gweud, maen nhw'n dod i bwysau da yn dyn nhw, yn debyg i'r limbs hefyd yn dyfod? Ie, sicr, croeso ti siarad leid ar rhywbeth fel lim neu rhywbeth fel yna, mae ti lo commercial sy'n byty bod yn lle dod yn dew 18 i 20 months, i gael yr... turn around na, ar diwedd y dydd, y profit yn y fe, mae hwnna sydd yn, mae pwyslais mawr arno ni fel ffermwyr commercial yn ddiweddar yn sicr gyda'r wasg a fel mae amaeth yn altro, profit yw bopeth nawr, yeah. So mae pob un yn edrych ar ôl y cynogau yn y fe. Yn union. Ond mae'n braf bod brydwyr pedigree wedi gallu troi mas heddi a dangos i gwartheg mewn ffordd pedigree fyd yn y fe. Ac mae dosbarth cymharol bach yw hwn nawr, pedair heffer yn y dosbarth, mae'r beirniad yn cael tipyn o bent ost. Ari, achos maen nhw'n bedair go debyg o ran maint a teip yn dyn nhw. Ydyn. Splitting hairs fydda'r saith yn gweithio. Ie, ti'n iawn. A noson fawr i chi heno nawr yn y Charlies, i chi'n cael noson fawr brwyo? Nos lun, mostad noson fawr i'r Charlies yn y pavilion tu ôl ni nawr, ni'n cael noson fawr brwyo. Mae flwyddyn yn dylan o'r eno, so hwnna mae'n edrych wych, os yw'r rwy'n ddod. A mae'n wythnos fawr i ti? Wythnos fawr. Yn enwedig, dydd Gwynir efe? Dydd Gwynir o'r priodi dydd Gwynir. Wel, ar ddyrchog. Dwi'n siŵr o stagdwy fod hyn o yna. Fi'n dawto i fyddai fi ddreifo nôl, achos mae sioc yn mynd o'r fniadau i wneud efo diwedd wythnos, dwi'n meddwl mae'n job. Popeth yn ei le? Ori, mae'n dod nawr. Ori, so, dwi'n meddwl rai lan sy'n ei fyny nawr, fi'n credu. Pob wyl i ti, dydd Gwynir. Ie, diolch yn awr ti. A genw'r wraig? Carys, diolch yn mynd. Neu y dyweddi, dylen ni weid. Fe'n stil awr hwnna. Pob lwc, Carys.
Na, pob, a pob o gydymriadau gorau i chi, ond nôl at y gwartheg, mae'r beirniad yn tynnu'r peder i fewn. Ydy. Dipyn o ffordd i fynd eto, dwi'n meddwl, yn y dosbarth, neu wedi'i wneud i benderfyniad? Na, fi'n credu. Ti'n bod, yr aner gyntaf yn awr o'r Corbett, mae nhw o bywys, mae'r teg o Gymru, mae wedi tynnu nhw mewn, mae'r rest nhw... gwartheg o Loegr yn nhw, mae'n dda bod nhw'n draw i waredig i supporto sioed. Mae'n sioed dda, mae nhw. Ond 2698 sydd yn y safle cyntaf hyn o bryd, a fydd na newid bach sydyn cyn dosbarthu'r garden goch. Mae wedi bod yn pigo nhw a dewis nhw, lein nhw'n lan a mynd amdani nhw. Am bell waith, dwi'n meddwl licio lein nhw'n lan newid yn y rownd, ond mae fe eitha trywyl y gad. Wyt ti'n cytun? Wyt ti'n cytuno, Dagi? Ydw, fi'n credu bod fi. Mae'n nerfach digon pert o flanau. Mae'n gywir iawn. Mae'r bryd characteristics da i gyd. Mae'n sefyll yn gywir. Mae'n bach sweet rit, ar y teg. Wel, dwi'm yn siŵr os yw e 100% i fo'i benderfyniad. Chydig o ffordd i fynd eto, dwi'n meddwl. Felly, Ben, am y tro. A'r os o'n i'n eiddgar i weld pwy sy'n mynd â hi yn y dosbarth yma. Diolch yn fawr, Jamie Van. Dyna ni beirniad y gwartheg Charles A. Eleni, Michael Atkinson. Wedi cael bore prysur iawn yma, a dwi'n meddwl bod e wedi wneud i benderfyniad yn y dosbarth i'r heffrod wedi geni rhwng Ionawr a Mawrth y Llynedd 2018 wrth gwrs. Ac i ni'n amau, Ben, mae heffer o'r eiddo'r teulu Corbett sydd wedi mynd â hi. Dyna hi 2698. Ie, na ti, nhw sydd wedi cael hi. Ie, nhw sydd wedi mynd â hi. Yn yr ifanc tîm Olive, ar y teg di. Ar dderchog. Heffer fach. Annwyl dros ben i, wel mae'n sweet yn dwi, fel mae'r ma sais yn gweud. Mae'n air sy'n cael ei daflu o gwmpas y cilch ma'n aml, heddi'r sweet. Eithon nhw'n dda yn y dosbarth cynt wedyn, eithon nhw'n ail yn dosbarth mawr, dim ond o'r ardig, eithon nhw'n cael sioi da wedyn ni. Da wnadw. Ac yn mynd ar ail wobr, 2697, 97 hyd yn oed, hon wedi teithio draw o Loegr, Bassett Oakleaf yw enw hwnna. Felly, dosbarth bach cystadleuol dros ben a mwy o gystadlu i ddod wrth gwrs yma yng Nghylch y Gwartheg.